taona na mainda bambo taona ziliko pamene dziko lonse la Malawi limaona ngati kuti mmodzi mwa anthu amene amagwira kumene kuti kubakiri Mluzi TV wagwidwa, including myself. Ndimaona ingatitso kuti mwinaso wagwidwaso, komano zikuoneka kuti we are all wrong. The guy warutsaso video inaso warutsaso video inaso panakali panopa ikuzungulira ndithu video imene iyi ndikuonetseni kumapetoko. Komano ineyo pempho kwa polisi mwina anakangokhala ndi umagwira ntchitoyo pasipasi umangolengeza akuonongera anthu mayina osiyanasiyana kuti akupanga zimenezi. Komanso iwo wa apolisi wa akudzipa they are embarrassing themselves because akuoneka ngati kutuka daulo alibe atele agwirola kuika anthu ena kumeko kwa anakalandirako demotion kumeko anakapanga demote anthu ena kunena kuti sakutha ntchito yawo bwinobwino. Ifika this is embarrassing guys. Uyu wachi number 5 kaya wachi number chani kungogwira abakiri Mluzi mokuti sizikuoneka za bwinobwino, sizikuoneka za professional bwinobwino ndithu. Ndiyeno kupolisi kwa taganiza ndi bwinobwino olo muzingogwira anthu pasipasi mudzalengeze mukadzakhala ndi umboni weni. Koma mkulu amene wabakiri Mluzi ndikatala kwe guys, ndikatundu tamverani zimene wanena lero. Apolisi amanga chiyanjano Mbedza pomuganizira kuti ndibakiri Mluzi TV. Akuluakulu kodi ku prison amaloleza kukhala ndi studio? Nyamatayu ali ku prison, ife tili pano kufotokoza history. What a shame to this cruel and useless government. Poyamba anamanga James Makopa, anamulanda mavanti ndi katundu wa 4 million. Lero amanga wina ndi kukambisa mawu osadziwika. Sitikudziwa mawu amanga ndani, komabe ife tili pano kusanthula history. Ethiopia ndi dziko lodala kwambiri, ali ndi baibulo komanso alfabeti yawo. Akhristu timagwisa ntchito King James Bible, muli mabuku 66. Ethiopia ali ndi baibulo lawo Kebla, muli mabuku 88. Atsamunda analipanga bani chifukwa chona kuti ndosiyana ndi athuli. M'Bible limeneli muli nkhani zambiri zobalalisa Khristu. Solomoni ndi Queen Sheba mukhoza kuwerenga Mafumu 1 chapter 10. Sheba anapita ku Jerusalemu kukafunsa nzeru kwa Solomoni. Pa ulendo umenewu anatenga golide ndi mphatso zina. Zimenezi zinalembedwa m'Bible pa Mafumu 1 chapter 10. Tikapita m'Bible la ku Ethiopia Kebla anapitiriza kunena kuti Sheba ndi Solomoni anagonana nkubereka mwana Menelik 1, ameneyu anali mfumu yayikulu ya ku Ethiopia. Zidzukulu zake zozika bwino Menelik 2, King Haile Selassie komanso Empress Zedutu. Mu Bible lathu King James Bible amatiuza kuti makamaka pa Mafumu 1 chapter 10 akufotokoza kuti Sheba anapita ku Jerusalemu kukafunsa nzeru kwa Solomoni, ndipo pamene amapita anatenga golide ndi mphatso. Komano m'Bible limene la ku Ethiopia Kebla akupitiriza kunena kuti Sheba ndi Solomoni anapanga chigololo ndi kubereka mwana Menelik 1. Menelik 1 ndiye mauja amene anali mfumu yayikulu ku Ethiopia, amene ali agogo ake King Haile Selassie, Empress Zedutu komanso Menelik 2. Chachiwiri chimene analipangira bani, mabuku ena anayikidwa mu Kebla ndoletsedwa m'Bible lathu. Mwachisanzo buku la Enoki limafotokoza chiyambi cha ziwanda, fallen angels ndi zipona. Analichotsa m'Bible koma limapezeka mu Kebla. Judith anali mkazi wa Chiyuda, ananyengerera asilikali wa Suriya kuti agone naye. Atalowa ku chipinda anatenga mpeni ndi kumudula mutu. Buku la Judith limapezekanso mu Kebla. Jubilees limakamba za Mose, kusunga Sabata komanso mbiri ya Yuda. Baruchi
anali sekretary wa Yeremiya. M'buku lake amalimbikitsa Ayuda amene anagwidwa ukapolo. Tobit anali munthu wolungama wochokera ku Nineve. Nineve ndi malo ena amene amapezeka kumosu m'dziko la Iraki. Mkulu amene Tobit anali kumeneko. Mulungu anamuyesa pomusandutsa wakhungu. Mapeto ake anampasa mphotho ya chuma chifukwa chona kuti anakhulupirika. Mwachidule, Jubilizi, Baruchi, Tobit, Judith komanso Enoki ndi ena mwa mabuku ochokera m'Baibulo koma amapezeka mu Kebla. Tikukumbukira 1895 atsamunda ku Italy analanda Ethiopia, anapha anthu wotcha Baibulo ngakhalenso kuchita bani. Komabe Menelik II sanawagonjere, anamenyana nawo mpaka kuwagonjetsa 1896. Dziwani kuti dziko loyamba kuthana ndi azungu ku Africa kuno ndi Ethiopia. 1935 Benito Mussolini anayesanso kulanda. Haile Selassie anathawira ku Israel mdziko la Britain. 6 years later 1941 ma British anamuthandiza Haile Selassie, anagonjetsa Mussolini ndi kutenganso ufumu. Baibulo lawo Kebla linabwezeresedwa kufikira lero. Mukapita ku Ethiopia ambiri amagwiritsa ntchito Baibulo limeneli. Mbuyomu tinayandika muzu ankafuna kupha chitumbuka koma zinakanika. Leronso tikuona chakwera akufuna kupha democracy kugwiritsa ntchito ndalama zakuba. Ukangomudzudzula akumanga. Zisankho za makhansala akubera. Taona masiku 7 apitawa anaona kuti anthu akumwa Saudi akufuna kuvota kumangochi. Anapita komweko kuwagwa mavoti. Anthu 1000 apasidwa 500,000 aliyense. 500 million ya boma yapita. Last time anapanga chimodzimodzi kukalonga. Kutangosawa 1 wiki kuti anthu avote. Anapita komweko kukamwaza ndalama kwa anthu amene amavutika ndi njala yolenga yekha. Malingaliro ake akuona ngati akhoza kubera chisankho koma sakudziwa kuti akudzinamiza. Kalekale ku Lebanoni kunali mfumu Sidoni, imapembedza Baala mulungu wa mvula. Sidoni anali ndi mwana Jezebel, anakula moyo wake akupembedza Baala. Atatha msinkhu anakwatiwa ndi Ahabu mfumu ya ku Samariya. Anthu akumeneko anali Ayuda opembedza Yawe. Koma Jezebel atafika anamera mizu ndi kuyamba kulamulira Samariya. Anauza Ayuda onse kuti azipembedza Baala. Anamanga Temple of Sacrifice kuti anthu azipita kukapembedza. Yense otsutsana naye anaphedwa komanso kumangidwa. Maprofeti ambiri a Yawe a Chiyuda anaphedwa, anamangidwa, anazunzidwa. Koma panali profeti mmodzi amene anatsutsa, Prophet Eliya. Iye anawuza kuti mvula sibwera akapitiriza kupembedza Baala. Mchaka chotsatira mvula sinabweredi, kunagwa chilala zaka zitatu. Ambiri ataona zimenezi anataya chikhulupiriro. Jezebeli amawuza kuti Baala amabweretsa mvula, koma mvula sinabwere zaka zitatu. Tikukumbukira Baibulo limatiuza kuti anthu amenewa anapita pa phiri la Karimeli kuti akaone mulungu wamphamvu. Aneneri 450 a Baala ndi amene anayamba kuyitana mulungu wawo koma sanayankhe. Kenaka anabwera Eliya ndi kupemphera. Iyeyu amapemphera kwa Yawe, anamuyankha. Pamenepa Baala zinamuvuta ndipo aneneri ake anaphedwa. Jezebelo anakwiya, sanavomeze kugonja. Anatuma asilikali kuti asake Eliya ndi kumupha. Dziwani kuti Jezebelo anali mkazi woyipa mtima. Tikukumbukira nkhani ya Naboti. Anali ndi munda wamphesa pafupi ndi nyumba ya mfumu. Ankafuna kumulanda koma anakana. Pofuna kumukhaulitsa, Jezebelo anampekera nkhani kunena kuti watukwana Mulungu. Anthu anamunjikira Naboti, anamupha pomugenda miyala. Akuluakulu, Jezebelo walero
ndi MCP pamodzi ndi Inspector General Mayoram ukawatudzula akupeka milandu akuti cybercrime. Ndikamanena nthawi zonse kuti boma ndopepera ndimene zimenezi. Taonani nthawi yambuyomu anamanga James Makopa whom I don't even know. Anamanga ndikuona kuti ayi omagwira ntchito ku Bagimus TV. Pambuyo pake kunapeza kuti anamulanda mapanti. Tatalizani munthu. How can you take someone pant, used pant, azikhale ngoma kama jacket? How can you take someone pant, used pant, for that matter? How can you take? This is useless minister. Chakwera, I don't know. Chakwera is not respected because of this useless ministers. Chakwera, if you remove this type of ministers and this stupid Inspector General, this woman, mugacha santamela wamusa megezedwa. But these people, they are useless. Last time, it's not far from now. Chakwera matusa una kuti ayi anthu amenewa amamanga anthu opanda dongosolo. Now you have an evidence. Kukamanga mwana wabusa ndikumanganizira kuti ayi wendi wa Bagimus TV. Then who am I? Chifukwa ine ndikuyankhula pano, yet you detain the person for 2 days and I'm here talking. Then you are claiming kuti he is Bagimus TV. Amene amajambula Bagimus TV. Then who is me? Tell me. Now, Prophet Elia atavaza ifana boti anakwiya anayankhula mawu pa Mafumu 1:21 verse 23. Mulungu adzalanga Jezebeli ndipo thupi lake lidzadula ndi agalu. Mukawerenge pamenepo. Sipanatenge nthawi Ahabu anamwalira, mwana wake Yoramu anatenga ufumu. Patsogolo pake asilikali anaukira ndi kumupha Yoramu. Nayenso Jezebeli anaphedwa, thupi lake linadyedwa ndi agalu monga mmene Eliya ananenera. Nkhani imeneyi ikutiphunzitsa chani? Chenjezo kwa anthu andali. Ukakwera pasana wa njovu usamati kulibe mame. Whatever you do in life, kunama, kupha, nkhanza, katangale, Mulungu adzakulangani. Jezebeli anakana Mulungu mpaka ufuna kupha Eliya. Chauta anamulipira pogwiritsa ntchito agalu.